Cuali di? Cualä Nyaluak. Ca ji̱ kuɛn? Ca ŋä kuɛn. Ji̱n a thi̱n? Ɛn a thi̱n. Ciɛ muɔri ka thi̱n? Ka thi̱n kɛn ciɛ maari. Ɛ ji̱ raan wi̱c indiɛn? Ɛn raan Nasir kä South Sudan. Wä kɔn ni? Wä kɔn luaak Kuɔth. Nɛy thok Nuäri? Ŋa̱cä thok Nuäri. Muɔr cual ciötdɛ di? Maar cualɛ Nyanath. Nhɔki mi̱eth many tamni? Nhɔki mi̱eth many tamni ɛlɔ̱ŋ. Ti diaal gɔw kɛn? Ti diaal gɔw kɛn. Ɛŋu mi lätdi? Ta̱a̱ pur kɛ bɛl. Ti kɛ rundi? Ta̱a̱ kɛ run ti 60. Ci wä ni pan. Cä wä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ mecdä. Ɛŋa te yɛn kɛɛl? Te nɛy kɛɛl kɔnɛ dämaar. Gɔ̱rä ni kä? Gua̱a̱rä kä University of Juba. Ɛ biɛl indiɛn nhɔk i̱ lɔ̱ŋ? Nhɔk ɛ biɛl mi ca̱a̱r. Lɔr yɛ walɛ? Bä luar kɛ thaa 5 kɛ thiaŋ. Ciɛ liŋ? Cä liŋ. Deri ŋä luäk? Aa, dee ji̱ luäk. Ɛ thaa di kä yɛ? Ɛ thaa 6 kɛ runwaŋ. Thank you for watching. Come back next time for part 2. Don't forget to subscribe, like, share, and comment for more videos.